to the mix, lovelies and friends. And congratulations are in order for Miss Kitty. Miss Kitty got married, and that's a great thing. She's enjoying herself at her wedding. You can see that she's dancing with her husband and having a wonderful time. Now, we also have Dwayne here, and Dwayne is playing a tape of Miss Kitty's ex, who is lashing out on social media, you know, because he was sent some pictures and the invitation from the wedding. And so he's lashing out about, you know, what transpired between him and Miss Kitty, and also about the date that they went on. He's saying that he did not pay that $80,000 for the date, and he would say it again. And it's a whole bag of things that he's coming up with right now. So he's very angry and he's lashing out. So you would like to go ahead and watch the video, and remember to like, share, comment, and subscribe to the channel as always if you're new here. And Miss Kitty, once again, congratulations. Have a wonderful day. Congratulations to Miss Khadeem Hilton. And to let her know that I'm still waiting for her to come out and to tell the world that what I said wasn't a lie. I really took her out, and she really had two plates of food, and it really turned me off. But I'm seeing the wedding pictures, and these are the wedding pictures and the invitation for the wedding. I'm not the least bit perturbed by it. So all who a call mi and a text mi, and a pay text and call mi and get people telling me that I've lost my baby. Congrats, Miss Kitty. Wish you all the best. And Mr. Wilkinson, congrats. Oh, Jesus. All of the people. Part two. If you are a man and you hear a woman continuously a seh yuh haffi have money fi get her, if yuh broke, yuh cyaan look in her direction. Yuh cannot get her without yuh spend how much money pon her. And you are a man looking at this woman, seeing her as wife material. And yuh deh deh by her side, lie down inna di bed wid her, hug her up, go out wid her, walk wid her. And yuh know seh if yuh never have money, she wouldn't deh deh wid yuh. Yuh a go married to her? Yuh a go married to a woman who every day, publicly in the public domain, tell you that she's all about money. And a woman who became an evangelist, talking about no broke pocket man. Right now, every woman a Jamaica a talk about dem nuh want a broke pocket man. The person who is largely responsible for that is Miss Kitty. Miss Kitty is the one weh a tell man dem seh, when yuh see broke pocket man, yuh go over the other side. Memba, yuh know. These woman weh a talk bout broke pocket man, yuh know. Dem broke, yuh know. Talk about a pot calling a kettle black. Unu have money? Unu weh a talk bout nuh want a broke pocket man. Unu nuh bumboclaat broke. Unu have money? Unu have money? But unu nuh want a broke pocket man. My God. How can any man married to a woman who tell you what she's about in the public domain, on the internet, it is all over, that this woman has repeatedly said that what she's about is money. When you're entering into a relationship, it's about the money. As far as I am concerned, money and relationship nuh fi go inna di same sentence. Because relationships, sexual, intimate relationships between a man and a woman can only involve money if it's a transactional relationship, meaning if you are a prostitute, if you are a whore. Okay? Now, when di ting a go down, This is what I wrote when the whole thing was going down, when I came out and I said I went out on a date with Miss Kitty and she eat two plate of food. And the whole place uproar, inna uproar. Seh mi a mama man. Yeah, mi done mek dat clear already. Mi is a mama man. Mi is a big, mi not only a mama man. Mi is a sissy. Mi is a mampala. In fact, mi a go change mi name. From now on, mi want to be known as Mama Man. Because anytime yuh come out and start criticize woman, yuh a mama man. Yuh notice seh yuh cyaan seh nothing bout man and yuh a mama man? Only when yuh talk bout woman, yuh a mama man. Because dem, the women have set us up now in this society. These nowadays woman set up the thing now that man nuh fi criticize dem. When women a do wrong, yuh can't come out and criticize dem. If yuh criticize a woman, you are the devil. It means seh yuh hate woman. Memba, yuh know, woman can call man John Crow. Like how Miss Kitty did deh pon the internet. Let mi not seh the radio. Mi see her pon the internet. A seh man a dirty man. Man fi eat out a paper. Yuh can imagine if mi go pon the radio go seh dirty gyal? Dirty man. The dirty man dem, man fi eat out a paper plate. And man haffi have $80,000 fi carry around. That is when I decided that if you are going to openly and publicly bash men, you must be prepared to take some bashing and some embarrassment. And that is why I deliberately came out and spoke about the fact that I didn't spend no $80,000 to carry out. That is how this whole thing started. Mi never spend no $80,000 to carry out. And that mi come out and seh. And I am unapologetic. I told the truth and I would do it again. And anybody weh nuh like it, go suck unu mama. Lord God, sir. Listen. All the likkle bitches, the likkle sell pussy bitch. Lord Jesus Christ, people, I did not know he got. My God. Must be prepared to take some bashing and some embarrassment. And that is why I deliberately came out and spoke about the fact that I didn't spend no $80,000 to carry out. That is how this whole thing started. Mi never spend no $80,000 to carry out. And that mi come out and seh. And I am unapologetic. I told the truth and I would do it again. And anybody weh nuh like it, go suck unu mama. Listen. All the likkle bitches, the likkle sell pussy bitch dem, weh deh pon Matey and Groupie, and deh pon all over the internet, pink wall and this and that, a insult and a bash mi. Lord Jesus Christ, mi sorry fi unu. Mi know seh mi mouth big. Mi mouth big like Alice bucket. It nuh only big, it stinker than Alice bucket. Dat one deh bad still. Mi nah tell a lie. Mi mouth big like Alice bucket, but it nuh only big like Alice bucket, it stinker than Alice bucket too. Mi belly big like a Pazu. Mi head big. Mi nose big. Mi neck, mi nah no neck. Mi black. Mi ugly bad. Now that we get all the insults out the way, why don't we go to what is really important? Why unu gi so much abortion? Why Jamaican woman? Why unu tek 20,000 abortion a year? Why unu gi so much jacket? Jamaica has the dubious distinction of being the number one country in the world for paternity fraud. 7 out of every 10 pickney weh born a Jamaica a jacket. Unu dirty, nasty, drunk, bro. Lord God. Mi know mi belly big, mi know mi head big, mi know mi ugly. Am I going to So what? Pa, sir, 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 I have a question. Why are you behaving so strong? Why am I going so strong for? I'm only asking. Let me just play. Let me just play. Let me shut up. Let me shut up. Thousand abortion a year. Why unu gi so much jacket? Jamaica has the dubious distinction of being the number one country in the world for paternity fraud. 7 out of every 10 pickney weh born a Jamaica a jacket. Unu dirty, nasty, drunk, bro. A dat unu fi talk bout. Mi know mi belly big, mi know mi head big, mi know mi ugly. So what? A nuh dat important. What is important is why unu walk and sell pussy like John Crow. Why, as unu sex done sex a man, unu a stretch out unu hand fi money? That is what is important. And that is why I am on this crusade. And that is why I will not stop talking about the bad behavior of women. Unu gwaan like man cyaan talk bout woman. Wi nuh fi talk bout woman. If yuh talk bout woman, you're a misogynist. You hate woman. Why when woman a cuss man, nobody nuh come out and tell dem seh dem a misandrist and dem hate man? Yuh ever notice it? My God. Women are above criticism. Women are untouchable. Wi mustn't talk bout woman. And when Miss Kitty deh pon di radio a bash man, I made a conscious decision that I'm going to make her a poster child for all the women who think that men are supposed to now be the weaker sex. Men are not the weaker sex. It is the woman who is supposed to be the weaker sex. But unu cow down man so much. Yuh know how much man waan talk and cyaan talk, dem fraid fi talk? Cause dem waan likkle pussy from unu. Or because unu a go insult dem, and unu a go cuss dem, and unu a go... Unu think mi fraid a dat? Unu think mi fraid a dat? Stop sell unu front. Stop have unu man a unu yard and unu husband and a walk and a fuck like John Crow. Lord Jesus. Stop gi man so much jacket. Lord. Stop tek so much abortion. Oh my God. Every man unu sex, unu stretch out unu damn hand. Oh Lord. Unu low like, low life John Crow. Unu. Papa Jesus. That is what is important. Not how mi look, not how mi smell, not how mi tan. And let mi ask unu dis. All a unu weh a talk, weh inna di comment section dem all over di internet a talk. What give yuh di authority to tell mi what I can post, what I can and cannot say when I post? A unu buy mi phone? When mi a go pay mi bill a month time, mi come to unu? Unu fucking bright. Lord. Bright bloodclaat out order. Waan come tell mi what, stretch out unu damn hand. Unu low like, low life John Crow. Unu. That is what is important. Not how mi look, not how mi smell, not how mi tan. And let mi ask unu dis. All a unu weh a talk, weh inna di comment section dem all over di internet a talk. What give yuh di authority to tell mi what I can post, what I can and cannot say when I post? A unu buy mi phone? When mi a go pay mi bill a month time, mi come to unu? Unu fucking bright, bright nuh bloodclaat out order. Waan come tell mi what I should post? What I can and cannot say? No, I can tell yuh that unu shouldn't be giving so much abortion, having so much abortion, dashing so much pickney. Jamaica should be di number one country in di world fi jacket. Unu shoulda walk and a hang unuself, unu head inna shame. Unu shoulda shame a unuself. Unu come a gwaan like unu a somebody. All one, unu inna heels and a gwaan like unu walk inna offices and dis, dat, dat. Unu sleep wid unu man last night and go fuck a next man dis morning. That is what is important. John Crow unu. Listen to mi, man. Fuck off. My God, Jesus Christ, I didn't know it was this strong. But nonetheless, to my police dem who sends me the trending conversations, I appreciate you. I really do. Right? Whether this man is cursing bad words or not, I don't care. It is a trending conversation and I felt compelled to put it out there so all of you on the live right now can scrutinize what he's saying and speak your minds on the things that's coming out of his mouth. So to all of you in the live, just talk on the mind and everything and do not be afraid to voice your opinion on anything we put out over here. So let's move on swiftly to conversation number two. Yes, conversation number two. And that is in the form of Shebada. As we all know, again, one more time to everyone who's just joined the live, Miss Kitty is officially married. Miss Kitty, I want to personally congratulate you on your union with Ian Wilkins. Marriage is a beautiful thing. And I'm going to say one more time, what God put together, let no man put asunder. So congratulations. The sky's the limit. Loving each other and keep God in the midst of everything you do. And I can assure you, He be fine.